Umugambi wo gufata ibipimo vy'umucanwa imbere y'uko twinjira no kugira ngo tugume twiyibutsa yuko iyo ngwara, ico kiza ca coronavirus, dushobora kucandura umwanya uwo ari wo wose. Icatumye tugira uwo mugambi, leta yatubwiye ati za murikingira. Akagohe nobavunira niryo basanzwe bazi yuko mu buryo bwose dushobora dutegerezwa kugira ngo dufashanye kwikingira, kuko uyu mwansi wa coronavirus ari ku isi, natwe araduhanze. La voix des sans voix. Turamukije inshuti bakunzi ba Kugasaka Web TV, twizera ko mukomeje kubana natwe, aho tubifuriza no kugira amagara meza. Mukeneza Boniface ufese nije mugiye kubana mu kiganiro cy'uyu munsi. Uyu munsi rero tubafitiye ibidasanzwe, ni muri kaminuza ya Ngozi, aho ata muntu yinjira atabanzwe gukorerwa isuzumwa. Twavuye rero twegera umuyobozi wa kaminuza y'Ingozi kugira ngo atubwire mbega iryo suzumwa rifatiye kuki. Turatangura atwidondora. Ndabaramukije. Jewe ndi Patiri Apollinaire Bangayimbaga, nkaba ndi umuyobozi wa kaminuza Ngozi. Yego cyane. Patiri nyakubahwa, turabona abantu bose binjira mu bigo bya kaminuza ya Ngozi babanza gukorerwa isuzumwa. Mbega ni muhiyehe ntumbero mwatanguje uwo mugambi? Icatumye tugira uwo mugambi, leta yatubwiye ati za murikingira, kuko twaratewe n'umwasi yitwa coronavirus. Nibyo natwe tubona yuko ibihugu byinshi byasenzekaye. Natwe rero dutegereza kugira ngo twikingire. None rero uwo mugambi wo gufata ibipimo vy'umucanwa imbere y'uko twinjira no kugira ngo tugume twiyibutsa yuko iyo ngwara, ico kiza ca coronavirus, dushobora kucandura umwanya uwo ari wo wose. Tugashaka kugira rero ngo n'ibiburiburi uwinjiye ngaha, yaba umunyeshuri cyangwa umukozi, amenye ibipimo vyiwe muri ayo masaha 24. Mbega nyakubahwa patiri, iki gikorwa gikorwa n'abandi? Ico gikorwa n'abanyeshuri bonyene baja inama kugira ngo baze barasuzuma abandi. Ni uburyo burashe kugira ngo twerekane yuko twari gushobora kuronka n'uwundi mukozi duhemba, mugabo kugira ngo twerekane yuko kaminuza y'Ingozi turi umuryango dusangiye gupfa no gukira, byari vyiza yuko abanyeshuri hagati yabo aribo babungabungana, niko nobivuga, bakibukanya mbere iyo aheje no gupima kuca baza gukaraba, iyo atazanye akandi kitwa désinfectant, mugana kene arinda kumwereka uriko aramwereka yoja gukaraba kugira ngo tugume twikingira. Ni naco nagira nibaze, nagira nkumbure nibaze nti mbega ryo ari itegeko rishasha bashizeho? None urumva n'umwumvikano hagati ya mwebwe abarongozi ba kaminuza ndetse n'abanyeshure murongoye? Egome cyane, ni umwumvikano, kuko twese twabonye yuko nta murezi, nta mu recteur, nta muregwa, twese tugiye kuja hamwe kugira ngo tugwanye uwo mwasi, icyo kiza. None mbega n'abayobozi bakuru, nyakubahwa patiri, boba bitabira ayo mabwirizwa? Gome cyane, none ko dutegerezwa mbere no gutanga n'akarorero. Nico umwigisha wese aribwirije kugira ngo niyo yoba yihuta gute kugira ngo nawene apimwe mu bandi. Hanyuma bamaze gupimwa bakongera bagakaraba nk'uko tubisabwa, bageze mu mashuri naho biraheza bikagenda gute? Mbega barubahiriza za ntambwe, wa mwanya hagati y'umuntu n'uwundi? Egome, turabigerageza. Hariho amashure atworohera cyane rwogose, kuko asanzwe arimwo abanyeshure bakeya, n'ayandi tugerageza, ariko hariho amashuri turinda kugira ngo tubajane ahantu hagutse kugira ngo umugambi ushoboke. Hama rero n'abarimu bakaca bakenera ntuze ivyuma vyo kuvugiramo kugira ngo abantu bumve neza ivyo ari vyo. Yego. Hanyuma dusa n'abasozera n'ikiganiro cyacu, nyakubahwa patiri, n'akahe kagohe mwovunira abandi barongozi b'amashuri? Akagohe nobavunira n'iryo basanzwe bazi, yuko mu buryo bwose dushobora dutegerezwa kugira ngo dufashanye kwikingira, kuko uyu mwansi wa coronavirus ari ku isi, natwe bwaraduhanze. None rero imigambi abakuru bacu muri leta, muri ministere bagiye baratubwira niyo, kandi twagerageza kugira ngo tuyubahirize aho turi hose. Patiri, ndabashimire cyane, mwakoze kuduha kano kanya. Urakoze cyane nawe. Reka rero ndabashimire mwebwe mwese muri hirya no hino ku isi aho muherereye, mubandaye mugira subscribe, share ndetse na like kugira ngo ibiganiro byacu bibandanye bibashikira ata nkomanzi. Bukeneza Boniface Yufesi, reka ndabashimire cyane, ariko shimire na mugenzanje Emmanuel Nijimbere yamfashije mu gutunganya amasanamu ahanje. Rero twese hamwe reka tubifurize kubandanya mugira amagara meza.